Lihem asor tarik 26 arni pen hem pen theklongledet. Po aphan na ho pen seta nanglitum nangvanpi iknoi pulo. Neli ke lahenlo sopinso lo, lahenlo arloso lo. Ne cho thekthe, jun thekthe lo na ho pen seta nangvanpi noi, nangripi noi pan mele je. Hamphang asong do-an seta, rong asar, rup asar seta na ho pen seta nangripi noi, nangvanpi noi. Lan mele nangchiningri dunlo neli ke. Thangta ningje ta ningje thekthe lo, ko-an mele je thangta. Ante hala nangli munpi amen hai, ham sopinso inutvet ta chor do, nangli munpi amen. Pini ke kaka pusi kechehang he. Kaka pen ha, kaka Ingtipi. Lapusi kehang. Lapusi kechehang, kaka Ingtipi. Nelitum ta thangta chinidunde, nelitum ke Hemprek. Hem seta bokhet pu jong neli ta kam ong ajat pu vang thekthe pu chinidunde, la osomar aphan nangchardik pi rai pi ruin velo chinidunde ha ajo. La kai sonsi hem dolo ma pulo, avedet nangchedanglo, avedet lo. Anke non ne nahok le do, nahok le dam, la osomar aphan van nangpo vangvoi pulo. Anke la osomar ta kachingtung jo, osomar ta don don non dan de la. Si nahok le do, nahok le dam ta kachevang vangnoi pusi pulo. Hem le la nelitum ta kachibohong chingchek ta ave kai ta. Thangta pupe, thangta ningjeje. Thangta chinidunde neli ke. Tam bokhet neli ke, ani pi apok lo neli ke. Ante la hem kedun ahut la ne phone kachingki prekjek, lason arnivang ta phone chingkivet, lason nangchingthai dun ma, lapen phone. Osomar atum hem along nangkejui dun apor kali kelang apor kevang lason thai dun long dun. Thai dun longde, ta phone abang kechingki ki pu henlo, phone kechingkivek. Phone abang kechingki abang kechingki. Lahai an alam abang neli ke chinidundedetlo. Non. Lihem asor tarik 26 arni pen hem pen theklongledet. Non pu anta thangta khobor longledet, lasi nanglitum athengno kethanji aphansi nangphalo. Neli men lake Soten Ingti. Neli chor amen non theklongledet abang ke Sukhila Ronghangpi. Arong lake neli arloso van lake Balipathar Ronghang arong pen. Neli hupu amen lake Manik Ronghang. Anke neli nipi abang ke Kache Teronpi. Non nangli hem asor kedamtang niphai 26 pensi hem along avedet pulo, laso angbong pen non aphi ano phone kachingki long lapuson thang ave? Oh, phone ke halaso arni pen tarik 26 arni kangsam pen phone call piklo sitame non pu anta phone abang ke switch off. Non pu anta chingki longle la, thang khobor ta longle. Lason ta nangtum la hem isi angbong kone charbosai, chobungsai lapuson do ma? Oh, lapuson ke ave, neli athema neli ke hem ave. Bangalore si do, hadak pensi nangchingki bom chot. Chebohong hadak pen ta nangchebohong puta ave. Me phone dorde phuphe ason ta neli ta nangpathai bom. Nangliphan kopine nangthan prekjek do ma, hem kero sa ta nang hem kave ajok ning siksa ke. Oh, lason ke nangthan abang ke ave. Osomar aphai banghini. Neli abang ke tuve si nanglelo, flight pen abang nangle derchelo, sitame nangle rok ke ta osomar ta chirilo. Ne pei aphan vanvedet bo, ingthumdedet bo pulo hedi. Osomar atum ta chingtunglo, chirilo. Ta neli ta pinilo thanlo, aning dukdetji pusi. Nang mama kejui damlang pusi thanlo. Damjui thanlo, lason pu thandedetlo. Non Karbi Anglong arat jasemet la birta kelang atum aphan nangli pilo puji theklonglo tangte alang aphan neptha pulo ma, ma hem birta nangpitha kali tangte, theklong sita hadak nep dun chek tha lason nangli pilo puji. Oh, lapulo jo Karbi Anglong kadokave hamphang asong sitame jo asong do-o te mati di, amen neli ta chini ta than dalo Karbi Anglong ajat sitame, do-an sitame, jo KSA pusita, Women Justice atum pusita, Oh, lahai atum nangcherap un tha pulo jo. Lapen kaprek kaprek atum la Karbi Anglong angkang do-an aphan ta chiningrilo. Alim pen tame nahok sitame la media athengno non neli pitanglo. La theklong abang aling, lang abang aling sitame nangpachini tha. Hadak le nep chegi pusita mo longlo te phone sitame nang call non. Number ke 6002179957, lake neli ahem asor abang a number lo, neli number lo. 26 arni neli hem aso koson pen tong dak pen kedam chedun ne. Amat lasi netum abang thangta chechinine-detlo. Neta lahenlo, oso ke lahenlo inutvet. Akorte ta avelo, angjir ta avelo, la inutvet lasi. Nahok le hamphang asong do ta netum aphan nangri pira samjin pen. Dak neli along contact number dolo, lale nangpale tha, hadak nep ra chokri thengri dak nelitum ta inutvet apot, jongso apot netum ta dak do pame, thak pame. Hadak ta bang ta oso isi honde rong do, dak pen dam inut kehem asarpi ta do, la ta lapensi. Hala ta dak avedetlo, lason latum nanglitum jui damjui ne, pine te damjui ne, seta netum la damjui pu khobor ke thangta longle. Lasi dokok seta la banghini aphan ta theklong, ba kejui dam damjui ba, pine damjui pu seta banghini aphan ta longlok te. Vannon netum thangta dak pupe, dak nelitum no. Non thangta pupe, aphrang ateng ason pachedun nangpo. Takhim na. Ante puan neli le. Sopo amen ni koson na? Neli sopo amen Johnson Teron pu. Teron. Hem pen ke niphai ko. Niphai ko thor ni. Ante non hem pen avedet aphi phone chingki long ason. Oh, phone. Long ason. Birta longle. Nahok ta nelitum thang abirta ta longle, phone ta chingki longle. Kiri ke, kiri aphan kiri bomlo ma? Kiri ke netum la, nelitum kiri ke ne methang ta nini neri lo. Anke non ke pini pen angbong hala KSA hamphang asong do-an aphansi nangri pinoi pusi choningri lo. Nangvan pinoi rong asar rup asar atum anta rong tin le dam seta theklong lote. Sopo Johnson Teron ke pini achor chiri lo. Achor chiri lo, hang-et lo, hang-et, van-et lo, dak dolo, amat chu do hem che damjui. Amat ko hem pen ako la neli sopo ta ko dun thujui, vanglo, arnisi het chevang thulo, vanglo, neli sopo abang vanglo hala abang ke, ano ke so, komat Dimapur si chelanglo, amat netum ta khobor chelo, neli sopo ta chelang amlo. Vangsi chelang amlo, vanglo, amat chevang thujuilo, ko vanglo, nini ne neli sopo dang dolo, ko arnisi Hongbar, Mongolbar adap, alang ke dak hala apisai pen chingki lo, anke la apai aphan abang chethanlo. Mongolbar, de, mo, non kevang Mongolbar, Budbar le, aka aphan thum dam nangpai. De kari ripo, atum abang thum dam nang. Pusi la oso abang pulo ante chok. Amatsi tepta pulo. Ante, nangli sopo atum kachordet pen ningkan an bang dolang, osomar chiklo ma? Loyang throk pas dolang. Loyang throk. Osomar avelang. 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 Lo tangte, mo pen kachethan nangtum pen nangli pungkung lo, hala dak Ingti hem sarpi pu nangli, hala Ingti hem avedet pu Karbi ke arnisi vet lo, pusi. Arnisi vet lo. Arnisi vet lo, arni bajing. Aphrang dak rong doplong nang sila bang, non ke bang avedet lo, ta rong do, kachingki nangtum, phone kachekor, bang nang ya hem kachijui kachedam, masak kedam, ba, masak nangtum theklong. Neli ke chingki pu ke arjun lo, ini la dukan daro ke bang, pini dukan chonam dam, pini ke la dukan along chingki tahai me ta neli mek, hini pen ke neli theklongle, theni ta neli ta. Lahai bang lang thekthedetlo, khobor bang ke la bang ta longdetlo, lang longdun pute neli ta neli su apu ta bang la, achol arup dokok, oso dokok, oso bihek dokok ke hala aphan ta nelitum ta paphalang dodunji aphan ke ning hang le ko nelitum ta laso inutvet ke lahai ke choklem rik pu ke nelitum ta puji ketheng seta kechok sa nelitum ta chipuji arjulong pute. Hem mesen pen ke lason hem chephalang do ke nelitum ta selet. Ante non abang ke latum ke hem avedetlo, lasi puji ke abang ke. nangtum nahok le do, nahok le dam seta hem kechevang, mo hem chevangthu pulo tangte nangtum lason lo, kechok ketheng kangsai lason doji ma, mane la pulo tangte alangtum mo hem kechevang aphan kepre do. Nelitum ke kechok ketheng thangta ave, aphrang ni seta pa la ha, jipo hem aphrang ason thotsi pachedoji pusi ning hanglo, kadokave don. Aphrang ason do, KSA punon, Women Justice atum punon, la KSA pinang aro do. Do. Aphrang kaprek kaprek ahavar nang kachingno atum ta kap, atum kaprek kaprek ason aphrang ason kacheseng pon do. Halatum aphan pilo pu nangri pidun tha, nangle pidun tha puji ma, mante theklong lo tangte, nangtum hadak ma bikor, nangtum hadak birta tha pusi pilo. Oh, netum ke van den me. Ba van-e pusita netum aphan khobor non, netum nangchenpo. Ante nang, bang jongsi theklong lok lo pu tangte nang hana pachini personal contact number chepiji ma. Oh, contact number piji hadak ke pitang ta dolo neli. Neli contact number ke 600338,